y a des situations que vous trouvez ou pas en haut ni en bas. Il y a des niveaux que vous voyez. C'est seul, regardez, vous sentez seul, vous sentez ou nos difficultés extrêmes. Moi, je viens pour me dire, je dis, là où est toute bagaille noire, eh bien, Seigneur, il y a une porte de sortie pour vous. Vous mettez où toute bagaille semble noire, toute bagaille tête en bas. Bon Dieu, qu'on côté, regardez, bon Dieu, qu'on côté là, fait route pour vous. Quelle que soit la situation que vous voyez, quel que soit le niveau que vous voyez, vous sentez que vous ne pouvez pas rien, vous ne pouvez pas côté pour passer. Et me déclarer, même bon Dieu qui est passé avec le peuple Israël, c'est même bon Dieu qui va le passer avec vous. Dans n'importe dimension que vous voyez, dans n'importe ça que vous avez enduré, me déclarer sous la vie que bon Dieu passe avec vous. Que bon Dieu fonde la mer rouge la méthode dehors. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen.